osubida nai. Tui tinnán or mazé Dhaktor Yunusore direct attack goijjó de, híba uggwá tuáñr góror ailla dol gorí aró attack goródde. Ítarattú duk no laibo? Dec iyanor manúic asé de, ítarattú duk no laibo? Duk laibo to. Dec ola manúic ziín asé, híin añárar dol begairot no, añárar dol buzdil no, hítarattún, íte kiyá, íte Ruáingga uggwá, íte kiyá añárar decor ibáre attack gorer, decor ítare attack gorer, gairot laibo, ítarattú gairot goribo. Tui tinnán sairgánor mazé bodda bodda gorí aré, Inucca, baade endilla, ondilla héen hoi aré, goto hailla no fourun to cúkka de fúinnon de híyanor mazé goijjó, aijja yó ekka de, ó de lorai óiye de, lorai óiye de híin hoó na tui. Lorai óiye beci doulot faiye de híin hoó na. Aijja yó Inucca sorkaror dol no hoó de, Inuccar dol no hoó de, aiyóre boiccí háiye de no hoó de, kursir mazé Inuccar dol. Tui hé durot no tui. Tui hé durot no dóno ni. Tuáñr ki hoiye híyan, tuáñr biyaram no híyan. Inucca boiccí gái no boiye gái híyan tuáñr biyaram no. Tuáñr biyaram tui saf goró na. Tuáñr biyaram tui saf goró na. Tuáñttún uddúr hásti asé, Inuccare attack goríbolla, Bangladecor rikcálare attack goríbolla hásti asé de ibá honnúa sai, Ruáinggar bútore asé sai. No de híyan gorí aré kiyólla leçe feçe gorí felor en hoité saidde. Misá hotá hoór hoó, osubida nai, laisens loiyó de no, misá hotá laisens lo. Ar zonoré kiyólla sungo sungo attack gorí aré ar hodún maincóre dukkót felor. Há? Inucca hoór uggwá forda táa foribó to, forda táa foribó. Uggwá forda táa foribó, liyas táa foribó. Hére ziíne duñra-duñri gorér, ziíne benar dóri aró hórtal gorér, híin Inuccar andar or manúic. Molana sáb ókkol ziín manúic asé, ziíne duñra-duñri gorér, híin Inuccar andar or manúic híin. Híin Inucca loi boói aró hotá hoó de manúic, ziíne benar dóri duñrer híin. Benar dóri ziín Abu Ammar Jununi loi hórtal gorér híin, híin Inuccar andar or manúic, tui Inucca diba hoór íbar andar or manúic. So, kator baáre goille asóle cáçane de beçai mazótti nere ba de binna uçí aró somki uçó de endilla to mamela. Híin no goijjó, cúndor no. Bumika híin no goijjó. Híin gorór héen hoódde óile, hé, social media r mazé toóñca toóñca ói zaibói goi. Añára etodin forda loi aró táikkom de mui, hás gorí mui. Etodin forda loi aró táikkom de mui. Tuáñrar salakgiri loi aró zodi ar hodún bái endilla luksan ór héen hoódde óile, muúntu muúntun juab sual gorá gorí óibo. Abbar héeñtte fore, hám maille kessúa uçíbo saiyó. Okator baáre no zaigói. Hon hálotot asé, hé hálotot mazé Allattí mago, request goró, boro boro din iyónor mazé Allar hañsé foriyad goró. Héen gorí aró táko, zar okat zeddúr héddur gorí aró táko, yían Allaye fosón goré de. Tui ar ekzonor háñcor mazé tuáñr maa boin neçi táikke, tui ítare Inucca hoó hoi aró attack gorór, tui Saudi Arob fóoñsi faijjó de ótolla. Cúndor no, ín bon goró. Bon goró, bicí, bicí age zailé goi, abbar héçe zaiyó. Cún cúni báñgi zaibe. Allah malic bái. ARSA r media kolar de bái Junaid bái ne ki bái hoó zani nam forai giyé. Gar tobiyot ehón dusói nai. Dua goijjó. Toi guccá no óiyo, dua goijjó ne, guccá no óiyo ne. Nam bec kom óiye fán lager. Almuhim, bec kom óile ARSA r media kolar de ibáre hoóin de, media kolar de no, media eri ibá, license ola media ibáre hoóin de. Ó bái, media ó osubida nai. Ar zonore attack no goijjó, cúndor no, tuáñr hín okator baáror, añí hoóidde. Tuáñttún fúnile, mor fusár loi hoddúr okator baáror de, mui tuáñre buzái dim. Ótoba ene okator baáror, bicí okator baáre zor goi. Ekkán no, sairgán, fañsgán, sóuan clip okator baáre baáre goródde. Okator bútore táko. Cáçar mazé borabor théng añçe fán, hombol ódde gíre fán gorí aró táko, cín no goró fán. Añára hé decótta maincóre attack gorí fari de, durot no ói aijjó. Baade hodún no buzér, ítara gorér, osubida nai. Buzíyaré kiyólla gorór? Tuáñra ARSA r media hoódde no ni. Buzíyaré kiyólla gorór? Bangladecór mazé duñra foillé yó, hátti duñra foribó, ki za foillé yó, hon decótta za foribó, há? Joc óile hon decótta óibo, keén óibo? Age zaré te sino, zaré te sino behétor óibo. Luksan no ór hé, no luksan ór. Luksan loi bála liyaré forók gorí saá foribó. Luksan óile mati farir né ehón, náki dua gorí farir dé, attack gorí farir né, ken, hon hálot dé. Ín giya gorá foré. Ín ze sala sole, hé salar mazé añçi zaibo goi tará. Né? Tuñí ebbere, en am pam, ki hoó de tuñí yó giyé. Ehón Tarek Ziyai dóde nicca hoó, híyare attack no gorór bái. Hé? Ba Ziaur Rahmanor fua Tarek Ziya, íte dóde nicca hoó, hé attack no gorér. Íte to mukabalar mazé asé, íte córi zaile mottor híte aiyar boibo goi de. Tuñí to ítatte ar bóut hoór, attack gorór bái. Aif, aif, walla aif sina foré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái bondú ókkol, ken asó? Bála asó de? Murubbi ókkol, ekkán hotá hoó foré tuáñttú. Ekkán hotá hoó foré de, hotá gán. Junaid bái asé no, hotá niyére? Arsar Media Junaid zibá asé, añárar bái, Misa Media ya, íba asé no, hotá ni. Táile Junaid báire hoitó saidde, ki hoó de, tuáñra de Arsar torfóttu bicí veto power diye falla ehón. Tuáñr pelaine telaine lage de Amir sáfore súraito no dibar. Amir sáfore Bangladecor mazé, tuñí ehón bicí Daktor Yunusore attack goródde dahá zar. Ete tuáñre tuñí sinó né, tuñí honnúa, tuñí ki hoódde, tuñí hoódde hín, hondilla gorí aró hoór, ki báfi aró hoór, Daktor Yunus honnúa, Bangladec sorkaror átor mazé zodi añárar Amir sáb zodi accident óiye, híba híyanor mazé honó plan loi aró yá híbare ducmanai gorí dóijje, yá honó mikká dóijje, en hoódde óileyo, Daktor Yunus hon hálotot ehón? Añárar Amir sáb asé de zobin yián honnán? Tuáñrar torfóttu uggúa ukil asé né? Amir sáb loiyaré dahá goittó zaibolla, Amir sábolla kuçor mazé matibolla tuáñrar torfóttu. Toi ze sala soil hé salar mazé añçi zagói, dec dóri ziín attack gorór. Hín loiyaré honó Amir sábore honó zeholottú eri no dibolla, ín loi plan goijjó no honó, tuáñra hozon asó no honó, er bútore plan honó honó asé, ekká gorí hoiyó sai. Tuáñra zibá plan, inicca hén hoódde, tuñí inicca hoití, hotá Allah no hoiyé no farirá. Híba manúic híbare, híba uggúa Arkan decór mazé, Tottobadi, Mottusoror mazé, híba sorkar híba layek manúic, híbare híyan mazé aní diyé, híba uggúa Bangladecór estániyo manúic, uggúa Bangladecór ehón sorkar híba. Híbare bout maincé support goré, kessú maincé party ókkole kursi bolla support no goré, héndilla óibo. Gorók no gorók, híyan mosla tarár. Añárar Amir sáb hére holomma goillá asé, sorkar ehón híbar Pakistanor mazé Emran Hánor hoittór 2 percent-e, hortal goríyo kessú bal beha gorí no fare. Ehóno bortomane sorkar ibá átot mazé asé, fottí din tarár bútore election olla hoijja fojja der baade yó tode bal beha gorí no fare. Añár hotá híyan no. Añár hotá óilde tuñí híbare inicca hoó hoiyaré attack goródde Amir sáborolla ziyán ekkán mani mamela hora goitté tuñí Arsar Media House better óiyo hon teliyar diyé tuáñre loi. Tuñí misá hotá yó hoói faró, 76 mazé ekkuare azad gorí felaiyé, ere en goijjé tuñí híin no hoór. Hé hísabe tuñí teliyar mazé goilló goi, Arsar Media tuñí ezzon. Hé halotor mazé honó tuñí Amir sáboré saf zaibolla tuáñra uggúa honó plan goijjó né? Amir sábolla mani mamela duñredde ítara no duribólla, honó ekkán rasta óiye, en hoódde rasta óito no dibolla, saf sristi óibolla, héndilla honó tuáñra uggúa plan goijjó né honó, tuñí planor mazé asó né honó? No táile tuñí, tuáñttún okat dur asé né? Ehónor Bangladec sorkaroré attack goré, tuñí bade Ruáingar bútore hon mar fuatte okat asé dé. Inicca, e inicca tui endilla, tui dhahañt, tui sur, tui endilla, aiyaré boiccós gai dé, en dé, on dé, hín hoibálla okat yián Ruáingar bútore asé dé íba hon mar fua íba. Michael Ali íba honnúa. Tuáñr power en diyé hone, tuñí ibá goródde, mottí dé lagedde, Amir sábor mamela yián, hóñc mikká óito no dibolla gorór fán lager. Mottí dé endilla mikká lager. Tuñí eré asó né, Arsar Media? Mottí dé lagedde héndilla. Tuáñra uggúa plan goijjó, Amir sábor mamela yián, decolaré attack goillé decolattú furibó, sorkaroré attack gorér en hoódde óile mediaolaré attack gorér en hoódde óile honó uggúa mediaolattú furibó. Hé hísafe mamela yiánoré mani honikka durer honóggua ya ukilottú ya honóggua Bangladecór hestaniya maincóttu ya honóggua Allar bondattún héndilla fet furer en hoódde óile tuáñr attack ibá loiyaré baade Amir sábolla duredde hítare duñite nodibolla, báfedde hítare báfite nodibolla, dua goredde hítare dua goitte nodibolla, mani héilla uggúa plan loiyaré tuáñra master plan óibo de eriya, noya plan. Ehón to ARSA noya mikká uggúa niyóille de dahá zar. Hes betar óibolla, theliyat dibolla. Tuñí hono here hone, tuñí hono here ne, noóile tuáñre kiyé faiyé attack goráiye, Daktor Yunusore attack goráiye, tuáñre kiyé faiyé, tuáñre yián hók hone diyé? Sára no de beçain mazottí neço de ne. Okator baáre gorí gorí aró te duror mazé foóñiccó goi. Añára matibolla mojbur no goijjó, baade añára aga gura, guccá tita, ín bekkún zani to. Kiyólla attack gorór, kiyólla keén óiye de, baade eddur power hontí óiye, hín añára ekka ekka no fainne. Hom se hom manúic bifotor mazé asé, here Bormar mazé, Bangladecor mazé aró kessú bái bifotor mazé asé, attack goródde hín añárar dol begairot no hítara. Decóitta maincóre, decór presidentore, ya decór uggúa mani hastire attack goille añárar dol Rohingyar dol begairot no, ítarattú fure. Furibó, hár decóittattú fure. Tuáñttú time híba no tuáñr. To tuáñra ziín plan gorór, plan íba golot gorór. Golot gorór, mottí lage de tuáñra Amir sábore duñredde ítare duñite nodibolla, niyolibar honókka rasta ódde óile niyolite nodibolla, héilla uggúa plan goijjó, plan híba asté gorí sóri zagói. Attack no goijjó. Héçam sára beçain, héçam sára dol gorí aró tákile bála. Request gorí, dua gorí faridde hé durot aijjó. Daktor Yunusore, Bangladecor inore attack gorí faridde hé duror mazé no. Hom se hom halotor buzó sino. Okator baáre kela zor goi kene mamela. Misá hotá hoór, hoó na ure, 1000 maijjé ure, 2000 maijjé ure, 50,000 maijjé, asé giya gorí felaiyé, híyan hoó. Misá hotá dórmo dol óiye tuáñrattú. Bos, Daktor Yunusore direct direct attack goródde ki Amir sábor mamela híyan óito nodibolla? No goró na, hé kiyá gorór? Dheraba beci hom, beci gorí felor, hom gorí faro no so. ARSAr media hes betar óiye misá hotá hoó hoiyaré. Abar tuáñttú kella Daktor Yunusore tui, tai, ei, sei, hén gorí aré tuáñ kiyá gorór? Tuñí honnúa, híba honnúa? Íba decola, kurisir mazé aniyaré thani bua gorai diyé de íbare. Kabel de hotolla, tuñí honnúa, tuáñr okat asé, tui tai hén gorí aré bebohár goródde. Naki Amir sábor mamela yián hora gorí dibolla sódde. Sárar baáre thanile gom no. Are asó no tuñí, taile ekka gori mati aiccó ze.